Kalau kita sekarang ini mendengar apa yang guru kita ajar, benda yang baik, cara tak langsung, kita kerja baik. Tapi kalau salah belajar, berguru dengan orang yang tidak baik, maka kita tak akan jadi yang tidak baik. Seterusnya firman Allah Ta'ala, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nasi liyuziqahum ba'dallazi 'amilu la'allahum yarji'un. Sadaqallahul azim. Artinya telah timbul berbagai kerosakan dan bala bencana di darat dan di laut dengan sebab apa yang telah dilakukan oleh tangan manusia. Timbulnya yang demikian kerana Allah hendak merasakan mereka sebahagian dari balasan perbuatan buruk yang mereka telah lakukan, supaya mereka kembali, yakni insaf dan bertaubat. Setiap apa yang berlaku ada hikmahnya. Cuba kita fikir, kenapa mesti ada orang baik, mesti ada orang yang tak baik? Mesti ada orang baik, mesti ada orang jahat. Sebab apa? Ini semua adalah hikmah. Bagaimana kita melihat kepada persepsi masyarakat pada hari ini. Dia melihat, contohnya sebagai seorang bekas banduan. Tak baik ni. Bermasalah bantuan ni. Jangan bagi dia kerja, jangan bagi dia peluang. Itu yang masalah. Sebab apa? Inilah kesan. Tangan yang buruk itu yang datang kesan yang buruk pada akan datang. Sebab apa? Itulah kita kena beringat. Sebelum apa, fikir dulu. Sebelum bergaduh, fikir dulu. Kenapa? Sebab apa? Kerana benda itu boleh menjadi satu pergaduhan yang besar yang boleh berakhir dengan pembunuhan. Bila berlaku pembunuhan, kita masuk penjara dan dia menyusahkan mak ayah kita, dan bila keluar, kesannya sangat tidak baik. Tetapi apa yang berlaku semua ada hikmah. Allah bagi kita sesuatu itu, musibah itu pasti ada hikmah yang akan datang. Wallahu a'lam. Allah saja tahu apa hikmah dia. Okey. Baik, kita pergi kepada kelebihan mempelajari ilmu akhlak. Okey, ini yang terakhir. Kelebihan mendalami mempelajari ilmu akhlak. Okey, antara kelebihan mempelajari ilmu akhlak adalah yang pertama, menyempurnakan iman. Iman kita, bila kita ada akhlak, orang yang berakhlak ni adalah orang yang beriman. Maknanya kita percaya dengan keesaan Allah. Itulah tanda-tanda orang yang beriman. Bila kita percaya dengan keesaan Allah, cara tak langsung kita akan menjadi seorang yang berakhlak mulia. Okay? Yang kedua, membentuk kepribadian. Orang yang berakhlak, orang yang kita, kalau kita pelajari akhlak, okey, kat sekolah kan belajar kan, guru-guru mengajar kita akhlak. Okey, jangan kita mencaci. Cara tak langsung budak yang baru belajar, dia akan tahu, oh, kalau kita mencaci, kita akan masuk neraka. Kalau kita buat jahat, kita masuk neraka. Itu penting belajar akhlak. Bila mana kita dah belajar akhlak, maka cara tak langsung ia akan mendidik seorang itu menjadi yang lebih baik. Okey, yang ketiga, membina keluarga sakinah, keluarga yang bahagia, sakinah bahagia. Okey, bila mana keadaan kita dalam berakhlak yang baik, maka cara tak langsung ia akan membina sebuah keluarga yang sangat baik. Okey, keempat, membina pergaulan yang baik dalam masyarakat. Okey, membina keharmonian hidup berjiran tetangga. Ini penting. Kalau contoh kan, kita tengok pada jiran kita, kalau kita berakhlak baik, kan, kalau kita berakhlak baik, okey, setiap hari ataupun setiap selalu pergi, okey, ni bawa makanan ni, kirim jiran ni, saya dah masakkan ayam gulai. Wow, kan, ayam gulai datang bagi sebelah. Okey, terima kasih. Lepas tu dia pula bagi, ni saya bagi bawakan kari kapal ikan. Nampak? Itu semua ada satu akhlak yang baik. Okey. Kemudian merealisasikan pembangunan bangsa dan negara. Ini pemimpin, ini tugas pemimpin. Bila pemimpin ini mempunyai akhlak yang baik, cara tak langsung ia boleh
membantu pembangunan bangsa dan negara. Sebuah negara yang baik mestilah mempunyai pemimpin yang berakhlak baik. Okey. Yang ketujuh, mendorong dan mengajak manusia ke jalan kebaikan. Itu pentinglah. Maknanya kalau kita belajar ni, kita saya bagi tahu kalau kita sekarang ini mendengar apa yang guru kita ajar, benda yang baik secara tak langsung, kita akan jadi baik. Tapi kalau salah belajar, berguru dengan orang yang tidak baik, maka kita tak akan jadi yang tidak baik. Okey, yang ke-8, mengangkat martabat seorang di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Itu betul. Orang yang berakhlak mulia ni, martabatnya akan diangkat lebih tinggi pada orang lain. Itu penting bagi kita sebagai seorang mukmin sejati. Jadi itu saja untuk bab 1 pelajaran akhlak pada hari ini. Jadi segala persoalan saya akan buka melalui Google Meet. Ini kalau kelas saya di sekolah, saya akan buka satu hari minggu satu sekali Google Meet untuk bersama dengan pelajar bertanya persoalan-persoalan yang berada di minda. Okey, macam lagu Najib Latif kan? Banyak persoalan yang berat. Dah tak nyambung lah, baru tak sedap. Okey, baik. Itu saja untuk hari ini. Jadi kalau ada persoalan-persoalan, boleh utarakan nanti di komen, boleh, tak ada masalah. Saya boleh jawab. Dan juga kepada anak-anak murid saya, ini antara kaedah yang boleh membantu anak-anak murid, yang mana kalau anda kata anak murid tertinggal, anak murid boleh drag, boleh ikut boleh play dan pause, dan boleh pusing-pusing cursor tu boleh pusing tengoklah ulang-ulang flashback sebagainya. Okey, itu saja untuk hari ini. Sekian. Segala yang baik itu datang dari Allah, dan yang buruk juga datang dari Allah, tetapi di atas kelemahan iman saya sendiri. Sekian, wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.